Hello guys, mayad nga hapon. Ga-shampoo kita makaron bang it kuan, it saeob. Ay, mahigko. Pasensya guys, mga kuan ta, masangag. Kuan na bikot carpet. Masangag ro kuan, ro machine hay ga-shampoo abi ako't kuan nga carpet. Iya ako nag-umpisa dikara paagto igto sa punta. Pero sangka dorm ngara hay kuan daw, nga 40 rooms. Hay iya pa ako nag-umpisa sa pilang. Bali, duwang dupa pa lang ro akon nga ginkuan, ginhaumpisahan dahil ro saksakan abi dikaron, no. Hay matsa matag-od ro akon nga gin-una nga gin-shampoo. Ag dahil igto abi ako paagto. Karon. Doon, hasta igto ron. 40 rooms ro raya ngara nga sangka dorm. Hay abo abing mantsa ro kuan, no. Abo abing mantsa ro carpet. Ngani hay gin-shampoo naton. Ag sa bilog pa, hiwaon abi it halos it kuan, it clients. Nag-uuli ro mga clients. Hay holiday abi, siyempre, Pasko. Pasko, Paskwa. Tapos New Year duyon. Pero hambae nanda sa 27 kuno, hay iya man sanda, so busy man. Ngani makaron hay gin-shampoo naton. Hay indi man abi kita ka-shampoo't carpet ngara kung may mga clients. Dahil makuan, di sanda katueog. Di sanda katueog it mayad. Harang ano guwa, oh. Doon. Ay, ma-blurred galing. May kuan abi, oh, may screen. Di ko abi ra mabuksan na nagakuan, no. Gauwang rayon. Kadamo tabi yang medyo kuan, no. Do snow. Grabe to gamig. Sa namag-ot ngani ako iya sa kuan, sa makaron nga, ano ngani rin natawag nga winter. Sa indi ta ko katakod dahil kato kong amat, kato. Hay gaguwa pa tang karon naka-t-shirt itang, wa ta ko jacket, di makaron na indi ta kaya. Indi ta kakaya. Siguro sa kuan man, may edad dun kita man. Hay basi ruyon dun. Pero iba gid ro gamig makaron, guys, iya makaron. Ikumpara imo ko last year. Grabe ro gamig makaron. Ngani, matuod gid man tang hambae nga climate change ruyon. So, ruyon, guys. Padayunon nakon daya, oh, nga pag-shampoo hay kahaba pa tabi. Naginduna pa ta ra mo matapos. So, ruyon. Thank you for watching, guys. Kabay pa nga indi kamo magsawa it pamantaw sa akon nga video. Hay iya abi ako pirmi sa camp. Hay 21 days abi ngani hay la. Tanan nakong video hay among obra iya, among trabaho iya ruyon. Kon ano gakinatabo, duyon gid lang. Kunta indi kamo magsawa it pinamantaw. Thank you gid sa kuan, sa solid subscriber. Kumusta kamo tanan? Ag kabay pa hay ro iba nga naila man mag-subscribe sa akon nga YouTube channel hay nangakabahoe gid an akon nga pasasalamat kinyo. Merry Christmas ta sa tanan.